Arkadaşlar bakın. Şu an tarihin en mucizeli şeyini görüyorsunuz. Doğa. Sonsuz doğa. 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 Doğayı gör. Doğayı gör. Doğayı gör. Doğayı gör. Ve gözlerinizi müthiş bir şey açın. Doğa. Yok adam al geleyim gibi bu arkadaşlar. Bu büyük doğayı görün. Görün. Canım dolar ama sen anladın ama dedim. Görün. Şu an Görün. alayım şuraya sıkışma Görün. dedim yani. Görün. Başka bir İşte gördüğünüz açan bir şey şu. Doğa. Burada hasta insanlar ezara falan durmuyor herhalde. Var mı bırakacağız? beni göreyim. Gelin mi? Gidelim aşkım gidelim ya. Ay ne kadar öğrendi ya bu. Canım arkadan bir şey yapıyor sorun. Gitti ya işte zaten gitsek. Yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Doğaya daha yakın. Bakın. İşte bölgeli bir yoldan hızla ilerliyoruz. Bakın arkadaşlar doğa, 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 alev alev yanan doğa, doğa, hepsi yanıyor, gözümün önünde kül oluyor, doğa, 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 doğa. Bir arada az şey yapıyorum. ...4.5 oldu. Ama hala doğayı. Arkadaşlar bakın sonsuz evren ve doğa. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Sizden tam 100 like bekliyorum arkadaşlar. 100 like.